Делан гергарчу наха аьлла-кх: дуьнен чохь да-нана дийна а долуш, оцу дений-нанний муьтӀахь хилла волуш волу лай, оцу дений-нанний дика дина, и да-наний реза дина волуш волу лай, АллахӀ Дала Ӏуьйренга, суьйренга волуьйтур ма вац иза, ялсаманех ши неӀ цунна схьайиллина бен аьлла. Да-нана реза дар АллахӀ Дела реза хьуна хилар ду хьуна. Нагахь санна Дела хьайна реза вац хьо хаа лууш велахь, хьайн Делан лай, хьайн да-наний реза делахь, Дела реза хилар хьан да-нана хьуна реза хиларца доьзна ду хьуна. Цундела Ӏелам наха аьлла: дуьнен чохь дений-нанний доӀа дар, и шиъ Деле дехар дитина волуш волу лай, Дала дуьнен чохь рицкъангахь гатто йийр ма ю цунна. Дала ша лелочу хӀумангахь аьтто бийр ма бац цунна.